Rolling. Action. Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, Jonai sé dung. Yumé yumépé sé auditorium area so, Mising cinema lok fighting scene, mane action, solila dung. Nolu ajjoko léngkan bipé, sé nolu tatlai dupé, Muksup émnam Mising cinema ko shooting solila dung. Prai bulukké shooting adai yébong. So, first, tatpo danna sé Muksup sok director, ngolukké Ajata kaimé tatpopé, Miro dok director, ekbar ako Muksup midung, so kapé? Solila dung, solila dung. Aipé solila dung, appíng kaya lok. So, team so kolokké? Team so actually bulu Goalpara bokké. Bulu professional, full professional aru. Baki actionist-or bulu team ko kadung. Team. Bulu mane keijon ko gídung? Bulu nojon ko gídung. Nojon ko. Sé juntu action team ém goglík tak Bahir lokké, sé team som nolum ajjoko clip ko léngkan bipé, bulu kapé kapé irak scene sém kangkípoto. So bulu séddíko professional pé bulu action scene ém ido. So dé team dé gígela sé Muksup sok cinema sok shooting ila dung. So ajjoko nolu léngkan bipé. Rolling. Action. Muksup cinema sok heroine, আপোনাৰ নামটো? মমতা সোণাৰ। Mamta Sonar. Sonar. Okay, Nepali koné ako shooting idung, Mising cinema lo. আপোনাৰ first time? মোৰ first time. First time. Nolu jojok appíng aro katopé, mane Lekhon daké gan do heroine pé dungai. So, eibar cinema idung, কেনেকুৱা excitement-টো কওকচোন, চিনেমাটো কৰি কেনেকুৱা লাগিছে? বহুত ভাল লাগি আছে, বহুত কষ্ট কৰি আছোঁ বৰ্তমানলৈকে। মই মাত্ৰ নহয়, গোটেই টিমটোৱে বহুত কষ্ট কৰি আছে। আৰু এতিয়ালৈকে, মোৰতো যিহেতু মানে first time, first experience হয়, আশা কৰোঁ সকলোৱে মানে মৰম দিব আৰু যিহেতু এতিয়ালৈকে মানে চবে মানে বহুত মৰম কৰিছে, কিন্তু বহুত হেল্প কৰিছে মোক। এইটো লাইনত আহিছোঁ ন, মোৰ কাৰণে বহুত মানে এটা টাফ এটা হেৰি হৈ গৈছে। মানে কথাবোৰ কওঁতেও বহুত হেল্প কৰিছে সকলোৱে। So, ভাল লাগিছে আৰু মানে সকলোৰ আশীৰ্বাদ বিচাৰোঁ আৰু যাতে। Na gutei team sé sin luldung, bí Nepali koné agom sin, cinema saipé mane serious la ildung, aru ayo ijongo dam na, arokké ngolukké sé ajjoné, Tanvi Patir, তাইৰ কি ৰোল হয়? তাই মোৰ জীয়েক হ'ব, মানে ছোৱালী। আপোনাৰ জীয়েক? Okay. Ngolukké Tanvi bín shooting idung, sé cinema so dung, omopé. Cinema ila kapé, mane shooting ila kapé mosudu? Aipé mopoda. Mopoda? Eibar, Tanvi ma nolu mobile lo kapamang, cinema lo sin kapai, porda cinema lo kapai, so appíngé toyala dulang, Tanvi buluk sé Muksup film sém, nolu puja goya go palomna kapai, aru bau bí dun kaman? Bau. Mane cinema so dun kaman? Bau kama. Bau kama. Okay. Tom dagom, bulum sin lupo so. Thank you. Sé action team, juntu Bahirokké goglíknam, aru director. আচ্ছা, দাদা, আপোনাৰ নামটো? ইছমাইল হোসেন। ইছমাইল হোসেন। Okay, কেইদিন হ'ল ইয়াতে অহা? দুদিনমান হ'ল। দুদিন? আজি 3 দিন হ'ব। কেনেকুৱা লাগিছে? মিচিং ফিল্মত একশ্যন আছে, গোটেই ডাইৰেকশ্যন কৰি আছে, কেনেকুৱা লাগিছে? বহুত ধুনীয়া লাগিছে। কামো বহুত ভালকৈ কৰে। হয়। এক্টৰো বহুত ধুনীয়া। আচ্ছা, আমাৰ হিৰোই পাৰিছেনে নাই? বহুত পাৰিছে, বহুত পাৰিছে। পাৰিছে? অ'কে। ইয়াৰ ফিটনেছটো বহুত ভাল। হয়, হয়। এইটোৰ কাৰণে বহুত ভাল লাগে। মানে একশ্যন চিনত অলপ ফিটনেছৰ ফিটনেছটো, বহুত মেটাৰ কৰে। সেইটোৰ কাৰণে মানে আৰু চাউথ লেভেলত যাব পাৰে। To ngolu hero dém tatpopé. Pura kosto la. Among kudunam. Okay, excitement lupoto. Action scene idu. Hello. To, aru keidin ko duda? Action scene ngolukké sim adai yébo, sim last yébo. Sim last yébo. Mane buluk party rokké na, aru duda baru inu action na. Buluk party rokké sim last, last fight dokké idubo na sim. So, ngolukké Mising ngoluk hero action khelidung. Bahirok goglíknam professional okko lédulo. So, cinema sok akadém lukoto. Kapé mane nok méngkapna piduyé? Cinema sok akadé baru ngolu kapé méla agerém gerdo jedém bildung. Kangkanopé agerém appíng gerbomdung. Aru kangkanopé gídung baru ngoluk cinema dé na. যিহেতু ভাবি কিনি কৰি আছো, মানে এটা dream goto kadagai tani lokké. Mane ngolukom cinema sém moduda mane pura dream mane aru asin ki médanna cinema sém modu na. Odokké mola aipé mane supak baru ngoluk shooting gom ayok gídung. Édém médung baru réngam gom kangkanpé kabiyépé ayabiyépé na. Ngolukom baru pura kosto dung, ngolu to fight dé ikma to. First time idung, but bulu lukam lukam pé ikal kadu bona, try kal kadu bona, jiman pare kori sam na. Appíng ayabito bo na. Ngo buluk fighting mane nolu sílolo khelidam sin kangkabo. Bulu yumra lo pura dugo dugo la khelida. Tora sin khelida aipé kaporopé kai ngo aru supak sé araso indoor sé stadium araso bulu iladung. So best of luck. Ayabito, itu release dé? Release dém baru ngolu puja ko release. Okay. To réngama toyala dulang Muksup cinema dé puja ko lenyé. এনে কিবা কৰিব দে হা। সি এনেকৈ লৈ আছিলে ন, লৈ থকাৰ পিছত ইয়াক চিগনেল দিব দে। তাৰপিছত এই ধৰিব, সি কৈ মেলি পিছতে মাৰিব পাৰেগৈ আৰু। Odokké ngolukké gutei camera ager kídím gerladung agam kaibí. Odokké recently midang sin oboka ngo gílatom, extremely sorry. So, baru édém okko, cinema sok deng lupoto. Iman professional pé team ém goglíkla kam ilo. So, sok result kapé lupo? Result আহিয়ে okka. Aru ngokké bhal lagise mane bahiror pora team ekdom gídung. Buluk kolokke mane buluk ইহঁতৰ ফালৰ পৰা মই নতুন বস্তু কেইটামান শিকিব পাৰিছোঁ, বিশেষকৈ একশ্যনক লৈ মেলি। Ampe ngolukké Mising industryত action rajyoko অলপ কমজুৰি dunga rajyoko. কিন্তু এইবাৰ ভাল হ'ব নিচিনা ফিল হৈছে আৰু। To team sé gutei ready la idung. Aru keidin shooting? আৰু 3 দিন। 3 din? 3 din. Ngolukké agam dakké bau, ngoluk Miro cinema dém kapato pagoto deko cinema idung, ngolukké Sagar Kutum sir bulu, so kapé, mane cinema so ila kapé sulu? Ngo role dé mane hupak towniya contractor kolok role ko bitak. Get up sém kadagai boda. Contractor mane, pura coat suit pindhi. Agot do get up kori mane ekdom yane kapak aigam man galuk gasorong bedagai. Ba ajo hempindém director do muluktak. এইবাৰ édém pine অলপ বেলেগ ধৰণৰ get up এটাত আহিছোঁ। Ajjok aigam ma hin tani dé odokké aidak sin édém aru semi. Aru ngo agom apko ngolukké Mising film industry so kisuman tani édém aipé interest dak bulu cinema ilidak ba sémbulu igelain mapol duglodak, to odok ejon ko ngolukké sir. Guwahati bo éddína duty dinggela sin office dung, sir bulu officer rank lok taniyé, émdagom sin ngoluk sé cinema kídí sém iling kaki duty ma pagil bidak. So, odokké, édín keidin ko shooting dung? Shooting ngokké silola yampo dung, odokké yampo বোধহয় drama part dé শেষে এইবছৰ। Last মানে 2 দিন চলিব। Ekdom mane silo kolok ila scene yumat dung, odokké yampo dung. Okay. So, sir, ayobito. So Muksup cinema so ngolukké senior artist in daum dak, ngolukké Manggesunam sir, Numal Chandra sir bí. So, sé cinema so onno ko role? Ngokké sé, kumrisunung réngamém. Ngokké sé hero, main actor ngok Abu. Abu. Okay, Abu role pé dung, odokké akha dung lupoto cinema sékké? আশাটোতো বহুত ভাল হ'ব ন, মই এনেকুৱা তিনিটামান কৰিছোঁ, তিনিটা অলপ ajo ayai na manu. Ayai. কিছুমান কাৰবাৰ অলপ বেলেগ। এতিয়া ngolukké supak এতিয়া চলি আছে। Team sé na, action group, action group বাহিৰৰ পৰা মই আনিছোঁ। অলপ আৰু তেনেকুৱা কিছুমান ngolukké গান হওক, আমাৰ অসমৰ বাহিৰত শ্বুটিং হ'ব। মানালী চালি টাৰ্গেট এটা লোৱা হৈছে, গতিকে édémbo bana, ngolukké sob film sok singer kídí bayabul mota. Aida, aida, singer hobo. Singer hobo, Anand bulu gan, Anand bulu, aru lyrics, gan, anna kídí do. Aipé anno. Aipé anno. So, khub aiyé émna ngo, age film sé acting korilai lusu, kintu aiyé émna ngo mésudak, gotike raije ayabilang, kabilang, film sé October do release, émna ngo khub bhal. Odokké lyrics sém to mapang rupang, odokké Joya baideu bí sin dak, aru sé ngoluk Miro dok lédupé, supakko Muksup so idung, so baideu lupoto, mapojang lupoto, Muksup so shooting ila kapung? Aipé mépodak. Mane aum, okai okkom mane, bhagyo kadang supai bonanam, sok kídían ainé project kolo je ibekdung. Odokké raij appíngé kabilang, romantic film ase. Ané abu agomém tatmapé ami gíyémílo kenekua hoi. Édé odok okai kabilang. Pujar age age release appíngé kalang. So, baideu ké annam nito mado? Ngok annam nito. Okay. Mane baideu acting itu so ebar nito matama. So sim ajjoko nolum sé Muksup cinema sok action scene sém ajjoko léngkanto, odokké bulukké cinema sé shooting solitíla dung prai adai ebong aru 3 dinko shooting soliyé, odokké nolu cinema sém lomna kapaiku puja agoyopé, odokké ngo bojeko léngkan gemabong, cinema do appíngé kalangkupé, odokké supak ngo yumé yumépé Guwahati upai, bolo ajjoko agér dung, nolu oko agér édém kinpaipé, aipé mépola agér, nolu yampro kinna mépoyé, aru agér sém aiyopé gergela nolum lubisupé, so upak gerpodung, so Guwahati gíyé, odokké lakon video ríksulangkupé, sim sé Muksup cinema director sir, best of luck, lékoda, aiyé bito. Agam da. Best of luck. Thank you. Best of luck, ভালকে কৰক। Thank you. Again, best of luck. Aiyé bito. Muksup hit, super hit. Try kal kadung baru. Aiyé bito. Appíngé kabilang ai.